Planéiten. Moien, ech sinn d'Sarah. An ech sinn d'Jana. An hei ass eise Papa Patrick. Haut stelle mir iech eise Sonnesystem vir. Mir sinn hei um Astronomieléierpad am Naturpark Lallenger Bierg zu Schëffleng. Op dëser Rees léiere mir eis Sonn mat ieren 8 Planéite kennen. Am Zentrum vun eisem Sonnesystem ass eis Sonn. Si ass e Stär, dee Stär dee eiser Äerd am noosten ass. D'Sonn schenkt eis Liicht a Wäermt. Op der Uewerfläch vun der Sonn ass et immens waarm, do sinn et 5500 Grad. Sou, elo besiche mir eis 8 Planéiten. Wéi se der Rei no kommen, kann ee ganz einfach mat dem Saz hei verhalen, Mein Vater erklärt mir jeden Sonntag unseren Nachthimmel. Am nooste bei der Sonn ass also de Merkur, dann d'Venus, d'Äerd, de Mars, de Jupiter, de Saturn, den Uranus an zum Schluss den Neptun. De Merkur ass de klengste Planéit an den nooste bei der Sonn. Weider bei d'Venus. D'Venus ass nom Mound den hellsten Objet um Nuetshimmel. Et ass och nach de waarmste Planéit mat bal 500 Grad. Weider bei d'Äerd. D'Äerd ass de Planéit wou mer drop liewen. E gëtt och nach bloe Planéit genannt, well en ass zu zweedrëttel mat Waasser bedeckt. Ronderëm eis Äerd, do dréint eise Mound. Dee kënne mer owes um Nuetshimmel beobachten. Déi zwee Planéiten, déi mer virdru gesinn hunn, Merkur a Venus, déi hu kee Mound. Alleguerten déi aner 6 Planéiten an eisem Sonnesystem, déi hunn op d'mannst ee Mound. Weider bei de Mars. De Mars gëtt och nach roude Planéit genannt. Deen ass rout, well op senger Uewerfläch ass rouden, raschtege Stëbs, genau sou wéi hei zu Schëffleng rouden, raschtege Buedem ass. Op senge Polen ass Äis. Sou, dat waren déi 4 kleng Stengplanéiten. Si hunn eng fest Uewerfläch. Elo geet et weider bei déi 4 grouss Gasplanéiten. Si si vill méi wäit ewech vun der Sonn an hu keng fest Uewerfläch a bestinn gréisstendeels aus Gasen, wéi den Numm et seet. Weider bei de Jupiter. De Jupiter ass de gréisste Planéit. Um Jupiter gëtt et e risege Wirbelstuerm. Deen ass méi wéi 300 Joer al an deen ass esou grouss, datt zwee Äerde giffen drapassen. Weider bei de Saturn. De Saturn ass mäi Liblingsplanéit, well e sou schéi Réng huet. Seng Réng bestinn aus Äisstécker, Stëbs a Gestengs. De Saturn ass dee Planéit an eisem Sonnesystem mat deene meeschte Mounden. Haut kenne mer der iwwer 80. Déi Zuel ännert heiansdo, well ëmmer alt erëm neier entdeckt ginn. Weider bei den Uranus. Um Uranus ass et äiskal, minus 210 Grad. Weider bei den Neptun. Neptun ass et sou äiskal wéi op den Uranus. Den Neptun ass dee Planéit, deen am wäitste vun eiser Sonn ewech ass. Do ginn et extrem staark Stierm mat bis zu 2.000 Kilometer an der Stonn. Huet dat dir gefall? Ma da komm selwer eng Kéier hei op Schëffleng a maach, verbonne mat engem flotte Spadséiergang, eng Rees duerch eise Sonnesystem. Wann d'Astronomie dech interesséiert, kanns du awer och eng Kéier an den Naturmusée kommen an zum Beispill entdecke wéi Stären entstinn oder wéi richtegt Moundgestengs ausgesäit.